Hi leiset kana le gentheina gam dalha, chung khopi nom lam chu jon jeng ta jongle chun, na sing sung ngai cheng in kahin geldoh jing ui, mil ni um nan tem, leiset hin dam sunga, mil ni um nan tem, ka jong ngai chu thei lou. Mil ni um nan tem, ka jong ngai chu lou. Khenna vang kho jong asot tai, nang vang nom tah in leng ta na te na, van mi janel ho to. Na lei hinkho dam sung phat chomcha bou sunga, Pakai dia na kipe, na le nei gelkhohna, insung mite jouse ka geldoh jing. Mil ni um nan tem, leiset hin dam sunga, mil ni um nan tem, ka jong ngai chu thei lou. Mil ni um nan tem, ka jong ngai chu lou. Khenna kum kho jong asot tai, nang vang nom tah in leng ta na te na, van mi janel ho to. Chung van Jerusalem khopi thah nom a chun, na genthei kana le kikhen kit um talou. Na ngai lheh jong uleng, chu gam chu na lhung ta. Chung van hin thilgon ana hita jeh in, ole chu gam a ngai cheng mel kim tante. Ole chu gam a ngai cheng kim tante. Van mi thengte le na topi nang jong chu gam a. Bangkim chung Pakai, bangkim chung. Ka hinnau le ka damnau, ka bel ding jing. Na lungset le pina dong le chani. Ka pu ka pa teu, ka pu song pu pu. Doi le ai, Christa min a la kithoi te. Lalpa Jesu Christa, na thisan jal in ka chate hinna hamphatna leipi. Kumtuang hinna leipi. Chule taksa lam jeng a leng an Lalpa Jesu la ka na le lupsuna ka chang niu le leng an. Nangma kingam thei in ka hinna le doi a. Jesu vangphat ho leipi jeh in ka kipah u, kipah u kong leng ahi. Lalpa, lungset chapa ding kin Lalpa. Lalpa, tu pasal pa hina dinmun hung sanga. Lalpa, pa hina jong hi ngai ta jeh in. Jeh ahile thom hao louva, la umpina changa, Lalpa, nangma lam ena, Lalpa, ka Pathen nangma a kisonga, ana ahin, insung ahin, enkol dingin, ama pui dingin, la khut thengtho in kahung ahi. Kihoulimpa le ka Lalpa deitah Jesu minin kahung don ahi. Amen. Houbung ka pu lai a. Jinei kal, hung som ding a lhin nan nei a. Yang nan chang ka pang hin. Hin lo lo wa hi. Ka nu hin, tua mai da thau hin, ai ti hin le. Na kipa thu na si nom je le. Pa hi. Houbung sunga, pastor jan ang phani. Asa na sa vang ke ni lungset pen. Lo nam sa ho. Kita banga. Wai la thia kong di, ati le. Pastor na e pon. Ama kin khua. Insung mi, liangvai tampi um nati. Jong le tunai ho jong khat tiang le tok ngai um di hin, tuni ama chunga. Kaina pi ho jouse hi. Kihon jong. Hita chu, kipapi ding insung mi te pon ni. Jong le, insung mi, insung mi jousen, kaina pi hi. Tuni ama hi, kivangphai ti chu. Tunia, keima jong kipa thu sei toh lanin, ting, chu keima kin, chaina dan te, kipa um e. Kin jong, kong chunga, chomcha kasei nom in. Ama hi, insung ngailu ahin, principal mi ahin, mi kitah ahin, mi ahin. Chule personally appointment kamu a jong hi, phaitah a appointment letter hi katina lhan doh a. Phaitah keicha taona man ahin. Aloinu Ningchan, nahinkho lungkei a lona san ding ta. Tun pension kahin katang nalai. Kathi toh kasan. Kagel in ahile, ka u hi, mi mantam ahin, keiho lungset ngai, mi mantam ahin, insung ngailu, khosung ngailu, TIK a jong President a napang, tanga, TIK thusoh jong, tuchung thusim bu jong, ama nasim u a jong, abana jong hi kamu lai ni. Kagel in ahile, tuna hi, idalhah u ahin. Kidang kasan kei jong khula, aja ja khula pansa pali na pan kan del ahi. He o, nang mi mantam nei chu la. Pira nang keiho ni ma la ha ho. Ni jong le, Pathen toh le mai tai. Pakai koma nache, ka u ni cha jong le kin. Nanaonu Hoikhonem jong le kin mupi. O, Pakai koma nache tan tun. Nanaopa kin ma cha kabol ti jong. Champhai jong in hung san ti kasa di. O, he o, lamsim. Kabol khel, kasei khel nei ngai dam. Ti chu. Tuni nangma dam, tuna sopi tamtah hin nangma ngailu a hung soh kei kei kei. Ti chu, he o, nangma damsel in lang pa koma nakichol tan. Keima jong vailhahna, mipi khulanga Champhai la thu kisei thei talou dia chu. Chomkhat kan sei e. Ale. Keiho New Lamlen Welfare Committee a vui ding ahi, New Lamlen a vui ding ahipoi. Phat sot lou cha khat a kibol a ding ahi chun. Ama a in lum a aum peh din. Keiho New Lamlen Welfare Committee ten jong jana kape nom uve. Ama kei dingin vang kasopi mong mong ka insung mi ka upa hi. Kei jong kaboi jeh in adamlou jong chu jani chun kana he in kahin del man naipoi. Tuin ka in ginchat lou tah in hitabang tina man ana toh tan ahile, Lamka lang a pat a kahin del ahi. Ajou le along toh kilhon soh kit ding ti kakigot dan ahi. Ahin ka member chanpi ten jong phone ahin bol uvin, eina ngah uvin. Kilom tah a, phone a itom diu tin kana sei. Ama eina ngah uvin. Che ka member chanpi te, toh, mi li toh ka, thum toh kahung uvin, kakimpouvin hijongle, aum khamkham in, ama hetjingna. Ama hi, number chan ti ho toh. Kangailut nau le, kaja nau le, acha lung, ama lung chunga hi, keihon, hiche ho hetna dinga chu, melchihna dinga chu, pon khat, nam pon kahin tom nom uvin, chu kaloiten pon. Hiche chu New Lamlen Welfare Committee, ama ka paisa man, ama. Ken ja chu ka kitepna chu Pathen houin hi khang thum khang li chan gei a pha ta ta kilungto ta ka so, ka sah doh phat nung le, kholjinna gam in mun ka sah le ti. Hijeh chun nikhat na ka kihou nunga, ka kidang ka sah mong mong e. Atot tot jeng in, Christmas lai jong chun, ka to kam te ka ti le ta ka te teu teu na hung a jong ati jin. Polanga meiphu ka kioi jin. Ka tu, ka nui jeng e. Tu chunga ka u, ka hung hi, Champhai a hung la tan ti jin. Khet to, khet to dingin, houin ka vet le, vet nom dan, thing dia ti tu, hung dia tu, ko tu ke hi. Ta chu, ka sei kham kham kan che hi, pha jong um tapon tin, khulang kilhung na sei ding, ding se nung tin. Nin na ngai phe lang khat na te, alang khat na ro, ka na thang ton. Na ni na. Pasal khat na tin nang. Pharo jouse lhandohna. Pu Thangmang Haokip, Chairman, Men Department, aman taolen nei tin, aban le, in neite a kona houlimna ban um pai ding ahi, tun taon mang ding Pu Thangmang kou ve. Taote, chungnung pen a loupi pen van le lei Pakai. Vannoi leiset hi mang nangma sem ahi, mihem kahin ho nangma sem ahi. Hijeh chun Pakai, Ezekiel bung 18 chang 4 na chun nasei tai. Hinkho jouse kei a ahi nati Pakai. Tuni nagulhun tah jeh in namin kathangvah uve. Pa kimu theilou, op theilou, tamtah nam jongle, kasopi pau, ka u pau, ka pau, hitobanga op thei nalai a, nangman hinkho pha, phat pha, chance pha neipeh a louvin kakipah, namin loupi kathangvah uve. Lhagao jong in lamkai diuva, Huhhingpu Jesu Christa mina katao uve. Amen. Tun in neipa Pu Lalboi, Pu Lalboi phat piu ni. Tuni amasan vangset ni, vangset ni jongle, houbung mite ho hin, jet le vei a, insung mi ho hin, lon le pai ho, chule insa insang ho, kapa idalha tal jongle, ama dalhahna kin a nahung thei jeh un nabonchau chunga kipa thu kasei ahi. Tunia din hi lhanga sunga ni ve. Ka din ahi. Khat langa sei dinga chu vangse kakisa mama na. Ahi chu. Lhanga lhinglou a, kanu le kapan kijom thel a, eidalha hi kagel teng le, mihem hina chun kaphun a. Ahivanga khat langa kagel kit le chu, kanu le kapa akingailu ti kahe. Tijeh jong kakipana aum kit thou ve. Mihem in idei, inu le pa, Ngailou kium lou in. Ken jong ka ngai, nangho na ngai su kei ve. Nu le pa va, ngailou vannoi leiset a kium lou in. Ahivang a, Pathen program hi achu mai hi jin. Ei dei bang a, thi jong hi thi thei lou e. I pen jong ei dei jeh a kihung peng lou e. I thi jong hi, koiman. Koi insung mi hen lang loi le pai le koi jong le thi hen tia thanom a i lhadoh koima um lou e. Hijeh chun tunia jong kha nga sunga August tarik 1 a ka nu nei dalha, tunia ka pa nei dalha e. Amani i ngailut a na kidang, na he chu kei diu hin. Ningkum kum masang a, Covid masang a, na he tu ta heart problem ana nei hin ama hi. Chia chu, akhat langa sei dinga chu, chipet a chu ka lha su di tam kana ti le Pathen ka taona a sa in chia chu. Pathen a hinkho ahin jop ve pi in. Hitia chu Covid ahung kihi le. Hitia chu, Covid lai a jong chu ka lunga ka lunggimpi hi ka nu ka pa chu ajeh chu adam thei lou ahi jeh a chu. Ka nu jong adam thei lou, na he su kei, pa jong ahi jeh a chu. Kana chin chin jeng a, in jong hi koima jong kana lutsah lou hi. Atabang in a i gel le. Totna mang loi, ahilou le phat loi chu aum ji than. Ahivang kei gel dan a chu. Ka nu le ka pa ka it jeh a ka bol le tia chu ka kilah ahi. Jeh a chu amani jong ana va doh kha behseh hon pon. Ahivang a mihem kiti hi phat hi phat ding le, hitabang in kibol hen ahi khat jong le. Pathen program chu atu me ti chu tuni jong ka het ta, apha ven ka he kit in. Jani masa khatvei Christmas a jong chu Champhai a ka che u ahin. Chulai a jong chu jua ka nin jong asei tan. Christmas chu nom tah chu aman. Ama bou chu kei koma asei ji chu ahile. Achamkim poi ati. Ipi ham ati le. Ka nu apan lou jeh a chu thom hao ahi. Chua chu asei sei jing ji ahin. Ken jong phat ka nei nei phat teng le. Duty a kiche ji jeh chun. Police a kium jeh a chu phat kinei ji lou hi jeh a chu. Thei gam gam phat teng le kihoulim ji ji. Jeh a chu atahsa ma ahung lhahsam le ka nu ma in ahin dalhah le. Ama hi alungthim ahung neo hut. Mihem dinga nop mo pen chu ahile. I neo a pat a. I hero dan a i gel i pa hi. Amahon ahung lungneo phat teng le a dinga chu. Sa jeng e. Ti chu. IBP hile. Ka pa hin, ahin, aman kei koma jong asei jin. Ahinkho a tup, amolson um jouse chu, achai tho bit kahe. Chu kei koma jong asei ji. Champhai houin asah jou a chu. Ti jong le. Ti jong le akhoh tapoi ana ti ji ahi chu ka fulfill soh kei ana ti a, houin sahna, laiya Central Church a jong hi ana hap pan e. Aban teng le. Ama hi, a social jong ana social mi tho in aban teng le. Pastor ho jong ngai a ngai. Ka neo a pat a. Thilpeh jong ana phal, ana phal. Keiho, ina hil khat chu le. Mi kithopi di hi, ka nu le ka pa in ina hil uvin. Ajeh chu, Pathen in mun pha ikoi chu, Pathen kitho, mi ahahsa genthei ho, kithopi dinga ikoi uve. Pathen in privilege khat eipeh chu, mi kithopina dinga nakoi ahi, tia chu thaset nabol lou hel diu. Ti chu ina hia hin ji jong ka nu le ka pa hin. Tia chu ama hi ma jousen jong ahi khat in welfare lang jong, jon jong ahin sei tauvin welfare committee, welfare chairman jong ana hi. Khosung jong angailu in, Champhai jong. New Lamlen jong angailu in, aban teng le, agollhan lai a jong chu BYF lamkai, aduda ana pang soh kei. Ama hi, a viral history, aman ajih jih jing na, ana bol kha lou hi um behseh lou ka pa. Mi phel ta mi pontho ahi. Chijeh a hi, tunia, sopi u le nao, houbung mite, khosung mite, ahilou le, heng le kom na hon van hong ka kipah lheh jeng in. Vangset ni hi jong le hitia thina i ki-op thei u hi, akhat na a cha vangpha kihi, ajeh chu, a ki-op thei lou. Ahilou le khat lou tampi um ahi. Ka pa na ngailutna jeh in na boncha chunga kipa thu ka sei in ahi. Ka Pathen phatthei na boh un tin, aban teng le. Ama in, nangho hinkhoa thilpha ana bol chu melchih jing in lang. Itiham tiham khat a kihetthem louna um jong le, ana hethem in tia chu ama khel a kan sei. Ipi pi le. Taona insung mite ho. Nin het jing diu ti chu na bonchau chunga request kan bol a. Ajeh chu ka nu pu lam ka dou chai nai lou in tua ka pa ni da la ki. Chijeh chu. Mihem tu dinga chu nom lou hi lou. Ahivang pro Pathen in keiho tu dinga asei mai tan. Ka thoh jou theina diuva, aban teng le, ka poh jou theina diuva chu taona nin manpi jing diu ti chu, na bonchau chunga thah beh a kan ti ti ahi. Ka kipah e. Hin, chun Women Department hon phat la diuvin, tin ka nei ahi. Alo, hi, ahung lam pen pan la, ina pa tao ti. Ti ka tu si tu ka sei nung tu. Tuna, Ram sei kei dinga ka upa. Ama hi, mihem chu ahinkho kichai ni le quality ipi ham kisei lou je. Aman ila happy relation, poor relation ipi ham. Number one. Ahithei chana mi hi alungkham le nuisat aman abol thei ne. Talent kidang tah anei ne mai. Office a, ama office a kiche le kinui jeng. Chan ko a. Hia chu mi hi mai ve na. Anuina ding abol thei mi hi. Chomna ding mi hi. Ani na chun ama khosung jong hi New London Market kiti ho. Abul a pat a chairman na hi ahin. First Street, Second Street, Third Street kiti hi keima toh. Kei secretary kei a. Ama lamkai le ama idea kona First Street, Second Street, Third Street um ahi. A record chu khosung a um ahi. Jang kei a sei kigel tou chan a sei pa chu Korea siang la. Ama sei chi pi chi pi. Hitabang mi hi kinei behseh lou ahi. Hiche chu nihon jong khonunga ama dinga, jui thei dinga aman idalhah diu chu. Chukit le phattheina hung konna, lolhinna hung konna Pathen ahi a chu. Hia chu kei louvin aman abol thei pouve nati. Kan pu diu ahin, pa lamkai hon. Hiche ka khosung in, pate jousen amun a hung dingdoh u. Pate, pate. Lalboi te koma, Lalboi le Cindy koma ka sei nom chu. Napa le nanu nadalha nai, lhagao le nadalha poi. Kona ka thah diu hin, thah na ding ambulance a jong, KBC ambulance jong houbung in la uvin, Joba le Charles, Pastor lamkai na mun chana khu, che che tin houbung u hen lang dang dang in ka thah diu hi tin chu, abana tin ni num u hin, tu hin, Charles Pastor in phan lan tin, achaina chan geiya, Lang tin chun amun a jong, chun phat a hi chun kia, aman phat in la pai tin, Church Pastor, Reverend Seitinmang Vaiphei, Pastor Central Church, London, ama phat ipi tau ne hi. Jong le, pan da la ka sung ka, hilai a, houbung mite ho jouse. Chule, Pakai lhacha hou le tang ho, lamkai ho jouse. Masan ka jana kahin peuvin. Tunia, haosapu, i pau. Hilai muna, loupi tah a vailhahna nei nei piu hi. Akhosung mite ho, kholama Champhai a, angense, anoiya natong VA ho jouse le. Khosung mite ho jouse thalhengin. Hilai, houbung natong ho, houbung ahi khompi, lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin phon e. Hichan chu tante ka kipah e. Amen. Tuni, jani hin, in neipa toh hin kimuto thei te le, ti chu ka ngaito ahin. January kum thah chun ahung in, keiho hi in lam kana che ni khat ana hi kha in, eina hol mo in. Daily bread kiti le, diary khat toh eina dalha, kum seh le hung vil ti ahi. Ahinla, tuni chun kana kimuto hon tapon. Adammo jong hin ka kimuto hon tapon. Kimuto louva kikhen dan, tukum a hi kimuto louva kikhen dan kahi hon tan. Ama hi jo Lalboi in asei bang chun adang kahe pon. Ahinkho thusim ho jong. Kani jong aphan, ama jong aphan. Thu masa ho jong. Jat jat asei jin, ama hin. Job bung 14, chang 5 chun. Mihem nikho hi anikho jat tepsa ahin. Lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Aval a ahin louhelna dingin, nangman achan ding tepsa nakoipeh e. Mihem khat chu athi tengle hing kit ding hinam, anisim aniseh a, keima kilhadohna nikho chu keiman kanga jing jing ding ahi. Nangman nahin kou le, keiman kahou tei ding, nangman nakhut soh keima hi neimu nom kit tei ding ahi. Pathen in athu eiho jouse a dingin phatthei boh hen. Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin. Thina neiphah u ahin. Kei vang, hiche thina ho jeh hin Pathen kathangvah e kati ahi. Ajeh chu thina itoh teng le, eisempa Pathen toh kimuto diu ahi jeh. Hijeh chun tunia hi pau jong hi, asempa Pathen toh kimuto ding ahitai ti hi, insung mite hon tahsan anei diu ahi. Hijeh hin Job in Pathen adoh hi, mihem khat chu athi teng le hing kit ding hinam, ati ahin. Mihem khat chu athi teng le hing kit ding hinam tia thudoh question abol a. Ama mama in answer apeh u. Ajeh chu mihem hi nasemsa ahin, nasemsa mihem chu namu nom kit tei ahi. Pathen kathangvah e. Hijeh chun Pathen in asemsa mihem hi amu nom kit ahi. Alim banga asem ahin, setna a kikhen hon ta jongle, chonsetna jeh in. Asemsa mihem vang Pathen in amu nom kit e. Ama angsunga dinga akou theina pen chu thina ahin, hiche thina hi ahung um teng le, mihem hi Pathen toh kimuto ding, alhagao a Pathen toh kimuto ding ahitah jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Khopi hoitah a um, khopi hoitah a um. Imati a mang thei lou. Imati a mang thei lou. Chua jan jong um lou. Chua jan jong um lou. Mitlhi hul soh ding. Mitlhi hul soh ding. Thi le man kichat bei ta. Thi le man kichat bei ta. Phat jong kuma kisim lou. Phat jong kuma kisim lou. Chua jan jong um lou. Ve hat chu Pa thengtah he Pa, nei lungset nau kidang tah nangma nei chan uva, tu phat tah nangma nei musah uva, thina le manna, lunghemna le kana, ka houbung sung le hiche insung a lhung ta jongle Pa, ki-otto thei le kivilto thei le Pakai, kilainatto thei a nangman neikoi nalai jeh in kakipa in namin loupi kathangvah ahi. Tunia He Pa, hiche along hi hiche insunga kona kapohdoh uva, akhomun kalut diu ahitan. He Pa, hiche insung hi hung hong ding ahitan. Minu jong um talou, mipa jong um talou insung ahitai. Hijongle Pathen nangma, minu mipa hung pang in lang. Adia Lalboi ahin, a inneipi ahin Pakai. Amani hi minu le mipa hung pang ding ahitan. Asopi chenga dinga jong kinepna, a u anao chenga dinga jong kinepna, atu achate cheng dinga jong kinepna minu mipa nasodoh a He Pa. Anu le pa sanga hatjo a natohdoh thei ding nakhut a kahin lhang ahi. Lungset thim a chungnung He Pa, kangaito in kani le kagang jong hi Pakai. Kum hing setset na He Pa, Pakai son tahtah hinga damna napeh a, aleiset kholjin hon kichai ahi bangin, amani a kona atu achate jong hinkho sotna napeh ding nahin kataovin ahi. Lungset thim a chungnung ka Pa thengtah He Pa, a insung uva kingailutna umsah in lang, na lhagao vinvil kit in lang. Tunin a-ong lai jouse lhagao a hin sudim dingin nakhut a kahin lhang ahi. Vo Pathen, hiche along hi kahin poh uva, He Pa, Lamka kahin jot diu ahin, ti Champhai kalhun tah tah uvin, na lhagao vin na vantil nei ngahsa nei lhonpi uvin lang. Kamasang uva nangma hung lamkai in tin nahin kataovin ahi. Kamanchah diu gari machine ho phatthei boh in tin nahin kataovin ahi. Vo Pathen, imacha bolpeh thei kanei poi. Malai themgao ten achun nau insung phatthei naboh a damthei naboh. Tunin kei vang kati pon. Na lhacha khat hina vanga tohkhompi na lhacha khat hiche insung kachun lut nauva nang jong lhagao a hung sung a, insung hi chenpi a He Pa, nangman sudim dingin nakhut a kahin lhangdoh ahi. Bolthei imacha kanei pouve Pakai. Ka program u nangma khut a hung kivopsah a, nangma tah neilhonpi diuva napanpi na ngai a kataona hing jing ka Pakai Jesu Christa min neisanpeh un. Amen. Amen. Pastor pa Pathen. Center ni. Gari ni lo. Lungmong mon lhang tin kachun e, lungmonna a gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Lai mun hung thei tauvin, Pathen u thangvah uvin. Chuteng le, chulai gamgi a gamgi pastor pa, Reverend Thangboi hin, chuteng le, chulai houbung a, houbung mopohna nei, Deacon pu hin, damsel a, nei le lim uva kimuto thei jal un Pathen thangvah in, tuni hin, ipi hijongle, ama hi New Lamlen KBC Central Church a, amaho hi permanent member ahiuvin, hijongle, akho a gam u, chulai ahile, amaho jong deilhenna hin nei uva, akho veng ngailu tah, haosa tamtah jong phai sunga mi kibul ji ahi na. Amahon agam leiset ahi chu hi, akho neite a dingin, ahoubung a dingin jong vangphat umin Pathen i thangvah uvin, tunin program ho jouse, tunin kabol thei chan chu kahin bol u ahitan, nangho, pastor pa, nangho, tina bol u ham ti chu na, headquarter tu kona, ima jouse hin kahin bol uva, ngailutna nei tah kihon jong, do chana hichan gei kahin thadoh u ahitan, aban sese hi, nangho program hi kitai ti chu, ga seidoh u hintin, pa hi nga taona khat. Thilpeh ho, ima jouse ho chu, ho chu hile, kihon, pi ho, bol ho jouse kabol ding, bol ding ho na. Kin lai hin pi doh khat, taona khat, hin khat, nang lo ding le, lo doh doh ding, pi la mai chun ho chu na. Kibol ta o. Kipen hang le hat chun ka Pa Pathen tah he Pa, ka kipah u Pakai, tunin hiche ka pau ka gang Pakai. Alung hi, hiche lai a common he Pa, ka lhut tauvin. Gari machine jong boina hahsatna imacha um hel a, damtah a nei lhut jal un ka kipahna min loupi ka thangvah ahi, sa nei san te un. Amen. Happy kan pa mo. Le, program ho langa chu patna chu inei diu hin na. Le, haosapu ngailut um tah haosapu in lungdam sa jongle, i khomun a kivui dinga alung, aman ahung kipeh lha a, houbung miten tua hi pan ilah diu hin. China dinga, kivaihopna ineina dingu hintin, insung hung lhun tah jeh in kin taona khat nei katin, keu teng le mipi nomtah na tou uvin, conduct ham vai aban ban a hop diu hintin, New Lamlen houbung lamkai ho jouse jana kapeh in, hitabanga lungdam sa chunga kitup tah a nan punlutna chung uva jong kipa thu sangtah kahin sei. Hichun Pathen koma kin vailhunna taona nei kit ing kate. O loupi pen, hallelujah. Pakai, na lungsetna hinkho hi, nangman hinkho jouse kei a ahi nati hi, tunia molso um jin, hallelujah, namin kathangvah uve. Hanmuna kakoidoh kahse uva dinga jong, nangman ahung vailhun toh kilhona, lungdam sa chunga toh ding tham ding, kin le dong kahin tohlhah soh kei theina diuva, nangma khut a hin pedoh kit in, ka Pakai u Jesu mina katao u ahi. Pa mi, itouna thei cheh uva natou uvin. Koitobang thusei nom ho a dingin phat langa muna, thum un lang, tunia Pu le Pi Jamsei Haokip lungdamsa lhadohna le vuina kin gonna Tunia aumna muna pat a, hilai chan gei Pathen in damna eipeh uva, khulanga houbung ho, Reverend Pu ho le houbung lama lamkai ho jouse nanung ahin jui uva kilom tah a, hilai mun tunia program ho jong pan thei ta dinga phat loupi tah eimusah u, eimansah pau, i Pau Pathen masapen in thangvahna kahin pe in. Tunia i program diu chomcha hin sim ding kate. Pu Tile T. Jamsei Haokip, 75 ahin, lungdamsa lhadohna le vuina kin gon, amun, a in mun, T. Champhai, anikho 23/1/2022, aphat hi 2 PM ahin. Tunia kin thempu a ineipeh diu hi Reverend P. Chongloi, Pastor KBC Gambih number 8, ama kin thempu a eipanpeh diu ahin. Vaihomna hi Pa Manglun Khongsai, Houbung Secretary, keiman hin nei inge katin. Phat jouse Pathen henga lhanna hi Pa Hemkhulun Touthang, Houbung Head Deacon, aman taona in neipeh untin. Chule, chulai hin, houlimna phat a hin, pute hi tuchan gei in, hilai mun a hi ahung kireport thei naipon. Pute hi aum ahile lungset tah in, hilai mun a hin report hung kibol thei leu chun ti khat chu kanom in. Ajeh chu, leu chun, mun gamla tah hung ahi jeh chun ahung lhung naipoi ti khat hi akihe in. Pute phat hung intin, Gambih ho phat hung intin, houbung le departmental ho phat hung intin, VA le WCDS ho phat hung intin, hiche kah a chun phat hin thum ho aban ban a kahin tol ding. Jou teng tah chule achaina khe hi insung mite phat hung hi ding ahi. Jou tah le in mun a kona lhadohna le lhan mun a lemna chan hi Reverend Pu kin thempu pan eineipeh diu. Jou teng le hilai mun a taokhomna chan gei chu ama lamkaina hung hi ding ahi ti chu tu sun a tuni lha langa dinga i program u hung hi intin, tuhin phat ho jouse i pat theina diuvin Pa Hemkhulun Touthang in taona eineipeh ding kahin kouvin ahi. Pathen henga kin toh ding ho jouseu lhandohna neiu tauve. O loupi pen, ka Pau hingjing Pathen, ngailutna adim, khotona adim. Tuni nikho hi Pakai, mihem in kakilhen diu hile, kalhen talou diu ahin. Hijongle nangma thilgon mihem thaneina umlouva, nangma thilgon nikho chu ahung lhung tan. Hiche jeh in jong namin kahin thangvah jo kit uvin ahi. Christa mina katao u ahi. Amen. Abanin, lai program a umlou phat hin thum ho aban ban a kahin tol ding ahi. Tun HPC langa kona phat ahin thum jeh un, HPC ho masapen in hung intin, jou teng tah chule TIK le TYU abanin, aphat hin la pai intin, jou, jong kichai chai le Pu T.T. Haokip ama jong phat thum in ama phat ahung tang pai ding ahi. Amasapen in tuni Pu Yamsei Haokip, Champhai Haosapu, lungdamsa, Pathen in eingansei nau, thini mani le ki-upto dinga thupeh in nei toh kilhonna, sah le lhanga, chule haosa upa, hou lamkai, chule kiloikhomna jat chom chom a hung kalson ho jouse, Haokip People's Council minin nabonchauvin ka Pu Jamsei alungdamsa chunga hung kalson nauva lemna amasapen in kahin peuvin ahi. Pu Jamsei ama lamkaina ahi jeh in tuni alung chunga hin kahin phongdoh nom in ahi. Chule banin jong ama hin Tellang insung kiloikhomna hin phat sottah ana pon. Chubanin jong constitution danpi jong hi, Tellang insung kiloikhomna danpi jong hi, ama malamkaina a danpi book jong hi, Pu T. Yamsei, ama malamkaina a hiche an kiboldoh ahi ti jong hi, tunin ama lungdam sung chunga hin kaphondoh nom in ahi. Hitoh kilhon chun, mabanin jong, Haokip People's Council kiloikhomna hin 1986 lang hin, ama hi Pu Khaimeng Jengson President hi sung hi ama hin, insunga dingin, Finance Department a hin Secretary mun jong le pan jong eina lahpeh uvin, hiche ho hi vet uva ahile. Tunia hi, deichan a insung kiloikhomna ahin, branch akinei jin, tuna hi Churachandpur branch hon ijakai hi ngansena kipe ding ahi. Aman HPC a Finance Secretary khat ana tutah jeh hin, tuna hi HPC General Headquarter in tuna hi ama long chunga hi pan kahin lah u ahi ti hi kahin phondoh ahi nahi. Hitoh kilhon in, thu hi agei tah jeh in, Pu Yamsei hi insung mi chule atohkhompi hon ngailutna le jana vetsahnan pon khat hin khu ving kati, cheu tengle chuchu kihou phat hung kichai ding tan ahi. Tun Haokip People's Council lamkai ho chule Hitoh kilhon in, eiho hi insung uva hin, Kukite hi khang inei u ahi. Hiche chu, ka u hi hung hai hung lou ham vang kahepon. Keiman, tuna, Pu Yamsei bana, tuna kong hin tol ding hi, kho le veng, chule, Pu Yamsei khailhah chunga mo ahin poh ding tah jeh in chapa Lalboi, aman Pu Yamsei chunga hi, pan ahin lah ding tah jeh in, tun kei le kaloinun hiche blessing hina ding chun Lalboi hi tunin apa bana pan hina ding ahitah jeh in, kaloinun Lalboi hi pon khat hung silpeh le ti chu kahin hetsah in ahi. Kipa umin, thil ijakai, Yamsei lungdam chung chunga bolthei seithei, ama koma sei ding um talou jeh a hiche chu ngailutna vetsahna hung kibol ahin, tunin hiche Champhai khopi sunga, haosa ho ahin, chule authority ho ahin, houbung lam hihen lang, ijakai kiloikhomna a Pu Yamsei in ana bol ban hi, tuna kipat Lalboi toh nan tohkhom uva, lungkhat thakhat nan pohkhom diuvin, Haokip People's Council thakhel in temna kahin nei uvin ahi. Chule kabepa Ngamthang hi, ama hin, Yamsei hin, hiche khu bolna dinga hi, Pu Ngamthang jong pan ana hala ahin, chuban chun aman tuni hin kahung kalson jou poi, nangma nache le, ngailut vetsahnan pon khat hin khu natin, chuchu kaloinun ahin khu le, keima phat kichai tante, kakipah e. TIK. Tunin alungdamsa hijongle, alungdamsa chunga hin, aman ana phudoh Telang insung kiloikhom, a founder khat jong ahin, chule kamasanga seipa jong ahin seitan. Constitution amendment ana bol a, drafting a chairman ahin. Abana jong, kihouna guh khat chu, ahithei le Champhai a jong hi, plot khat hi, ei donate peh nom thim u ahin. Ahinla tuchan gei ka final pouvin. Ahinla hiche jouse, tohbang khai tampi umna chunga, a insung mi kiloikhomna, hihen a unau tuni, ei dalhahna chung uva hin, alungdamsa chung hijongle keihon jong, jana sangpen kapeuvin. Chule tuni hin, TIK, chule TYO, Telang Youth Organization Executive sese hung uvin tang, ingailutna u le, ama lungdamsa ilhahna uvin, pon khat cheh ana khu tin, hiche chu kihou phat in tin, Pathen in jong adalhah insung mite, kiloikhomna hi phatthei boh hen lang, chule akhosung jong phatthei boh hen lang, Chule a insunga jong damtheina Pathen in phatthei boh tahen ti hi kaseidoh nom u hintin, tunin kabolpeh thei sun u alungdamsa chunga kangailut nau vetsahna pon kahinkho hi kabol thei sun u hintin, aman jong abolkhelna chunga keihon jong kangaidam uvin, chule tuni alungdamsa chunga insung miten kabolkhelna ho jouseu le, chule sei dinga kilom henlang kabol ding, kabol lou ho jouseu jong alungdamsa chunga aman jong eingaidam diuvin ngaidam kathum uve. Hichan chu tan keiho phat. Tuna banin Pu TT Haokip. Phailanga alungdel ding kati le, Champhai a vui ding chu kagingmo in, kadong pha kit in Champhai kivui ding ahi tin. Hita jongle, kei hi New Lamlen Welfare Committee a hi chairman a lhen chu kahi lhonin, Welfare Committee a kona jong toh ding tham ding um ahi chun, chuban le, hiche insung hi ka insung ahi chun, alung hin kipolha thotho ding jongle, kagadel pai tin, kagadel in, hospital a kona in podoh toh kalhun u chu kithakhat thim in. Kamu kalhun lhun in, nampon in katom in. Houlimna vang kamang pon ahinla, Welfare Committee Chairman in adol in ka member chanpi ho toh pon in katom uvin, houlimna kana mang tai. Tuni Champhai kho program a thilong vuina kin a, adingdoh lou thei lou kahipoi tia kon kakiti. Mahin Pu Conductor phat eipeh jeh in ama chu kipa thu kaphei kasei in. U Jamse hi mi louchal tah ahin. Kei ten, ki class jeng, kei chu kei nasam lou. Hiti chun kana mu uvin. 1970 kum hin kapu kapa teuvin, Telrum ten matric ajo lou ti tiu chu keini ka pass bom lhonin. Board of Secondary Education Assam ahi lai hin. Kei jong 10 ka pass in, chuti ka lhon lhon U Jamse jong chu 10 a pass e ti. Ka kihe ka lhon poi, ka ga hol doh in. New Lamlen a ahi na. Tua umna khoi lou, sunglam jep tua Pangal veng lang khoi din ka tahsan. Min kipapi uvin, kei kipa uvin. Hiti chun kana kiloi uvin. Ken pawl 10 ka pass it kum a pa chu ka khanggolpi din kana gel in, Jamse kati jin. Ama hin, eiho nung behseh poi, ka sanga atah joh chu kihet hita hi. Ale, chomkhat jouvin aman jong service ahin mu in, ken jong kahin mu in. Churachandpur a posting kahi toto lhon, ama hi DTO Churachandpur a hin, kei United Bank of India Churachandpur a hin officer kahin. Ka kimu jing uvin, ama Red Cross a ana chengin, kei Chengkon langa in bhara kana lu in. Ale nikhat hi chulai chun KBC houbung aphudoh nai pouvin, ahil taona khu KCA ahi lai hin, KCA chun ka kikhom uvin. Tichun kana kivop jing uvin. Ale nikhat hi ka kiphalam in. Angsan tan ka dong, Jamse kati nalai in. Na kum dih tah sei te, ka sanga na tah jom, i kikhen ngol lam kati le. Ui chet chu din. Net nom tah tah man de kahen nom kati le. Na sanga kum 5 tah kahi chu la te. Ei ngaidam, ngaidam, ngaidam. Tua pat U Jamse kati le. U Jamse kati le. Hui. Tia pat chun achesa kum sotpi kana go khel chu ngaidam kathum in. Hitichun KCA houbung chun kana um khom uvin. Ale, nuijat um tah khat chu nikhat hi pa, Christmas lai hin Pa Paotinle ti secretary ahin. Houbung sunga hin tu chung Christmas a hi bombala ho pistol ho ja lou ding tia pon u hin. Ale ta chapa Lalboi tun kanung atou in. Ama hin pistol kha akap kha ba ha. Pa Paotinle din. Akiphat lam dan dan. Thangjalam, na chapa Pao koma chu Lalboi tu chung Christmas hi bombala le pistol kap lou ding kiti song kati le. Da umna lom lom e kapan sum koi ja ja tua. Pistol kakap thei lou ding cha ti. Aleiset in ko kichai ni hoi jengin. Kalaina mama jengin. Kapona in ima kabol thei lam poi. Ahi tale. Ka upa long chunga chu. Kaphat kam ni be kasei louva kahile. Khonung na kakisih ding jeh in. Tuni phat in. Kakikah chung thu. Aset aphat thu hilou in. U Jamsei chu koi ham kei koi kaham ti chu, sopi u le nao, ama ngailu a, pa tamtah sum a hoa koma kaphondoh thu ahi. Adang ama aphat aset chu jo kamasanga thusei ho, TIK a lamkai ho ahiuvin, HPC a lamkai hon sei tauvin. Ahi tale, Lalboi masang di kavet le, kakhoto mama jengin, ama hi police officer ahin, responsibility lentah neiyin. Hiche khosung hi, U Jamsei in angansi umna hijongle, Lalboi dingin, ama hi chapa chang khat ahin, kagel a le kakhoto mama jengin, kalainat thu kahin sei bouve. Hiche Champhai khosung Lalboi vetkolna noiyin khang peh henlang changin hoilo, hoilo le phajo ti hi kadeisahna kahin phong e, kakipah e. Tua hi phat ino jep jep diu ahitai na. Thusei ho jong kino ding, kei jong kino ding ahitai. Tua bana phat mang ding hi, B. Sarvaphai VA hung hintin, jou jou teng tule Sir Chaoba in ahin lah pai ding. Ama ahung kichai chai le, Pu Hemsei, Leijang Khopi Haosapu, amaho thum hi hung kitol diu ahi. Tuna masapen dingin B. Sarvaphai VA ho kahin kouvin ahi. Chulaiya pon jong akhu jeng thei u ahi nai. Ahin phat ahin thumnau ajeh chu Champhai Haosapu le B. Sarvaphai Haosapu kibe ahile, tukal ka Haosapau bepa chu keiho jong Sarvaphai te a dinga ka Haosapu ahi jeh chun, chang khat chang ni beh seiya pon khu kanom uve. Tukal a ol a kija tapon tin, amel la kimu tapon tin. Champhai le Sarvaphai achot chil te a. Ahi chen ngai dalha u ahi jeh in, kho jong asem chai jin, service jong apension in. Mo jong tu jong anei jin, akho jong asem nal sel in, khote ahile, ijakai ajo a, eidalhah u ahi ta jeh chun amel mu kikit lou ding hiu jongle, B. Sarvaphai ten, i Haosapu hi, vailhapnan pon khu te, tia hung vaikon jeh uva. Hiche chu tuhin pon hin khu veng kating. Sarvaphai, B. Sarvaphai VA Hemphulun Baite member, koi hung phat ahin thum lou nau chu vailhah thu chang khat chang ni sei u kati ahi. Abana Sir Chaoba. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯤꯕꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯔꯨꯞ, ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯀꯧꯅꯈꯤꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯔꯤꯇꯥꯄ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯅꯔꯒ ꯆꯍꯤ 30 ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨ T. ꯖꯥꯝꯁꯩ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ, Chief of T. Champhai. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯂ ꯍꯪꯆꯤꯠꯂ ꯃꯁꯦꯝꯂ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯒꯦꯔꯥ, ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏ ꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ 1988 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏ ꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯗꯣꯟ ꯕꯣꯁꯀꯣꯗ ꯐꯥꯗꯔ MC ꯖꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯡ ꯆꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏꯅ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯕ, ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯇꯧꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨ ꯖꯥꯝꯁꯩꯅ ꯔꯦꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯒꯥ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯅꯛꯅꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯔ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏꯅ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ MPSꯀ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ I am really sorry, I did not bring even an envelope. I want to share a little bit. ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ, please don't mind. ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯂꯥꯜꯕꯣꯏꯗ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯗꯦ, please do accept. So sorry, I do not have even envelope. Abana hi Pu Hemsei, ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Tuni ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ Ka sopipa, ka upa ti hi ahom len tah khat, ong len tah khat amin ka hen. Nongmo ka sa lheh jing e. Thu dang cha bou ka sei ding jeh in, apoina kan sei ding ahin. Ama hi kei dinga hi, keima personal ding mong mong a ka advisor khat ana hi. Ka natohna jouse hin eina guide jeng in. Churachandpur kahung lhun til a pat in, ei kimupin, ka permission na ahung in, teso ho dang ho koma sap pao chang khat chang jaosah lou ding, ei pao thengse na nasei ding, min mama sei jong le lunghan lou ding, ti ho eihil jin. Lunghel a mam jin, naote hil mong mong in hil khat ahin. Chuteng le ken jong kho le jang khopi di kan bol khun, ka u nu toh hin ama hi amasa pen pen a kiphudohna chun, ani lhon ahung lhon pan ahung la lhon in, ama lungdam sa hi che ding dei hih jong leng ache tan. Anukhah pen a ama jana le ka ngailutna vetsahna uva chu, Leijang khopi Village Authority, Leijang khopi haosa inpi hon pon khat kan silpeh diu ahin, amang alungdam sa chunga lungdam sel a, ka sopipan eijana, eingailutna ti hi, kei jong tunai, anukhah pen chu kabol got in. Ani channa, Churachandpur District a dinga hi, aneo langa isei le, insunga kiloikhomna hi tel lang sunga haosa khat athi ahitah jeh chun, tunia nangma lommo pia hita, alup vanga hi, nasopite kamu ve, pasal nga kihon. Chua dinga chu, haosa hi napon kan silpeh diu ahin. Chua ding chun amasa in, Leijang khopi haosa min chun, Pu Thangho le Pu Gina Semang pa, nampon chin choi lhon in lang. Ti chu khu tin. Aban kit teng le, insunga na sopite, chap pasal ngai hi ve, lungneo hi. Lungneo lou ben. Keihon jong, ka ngailutnau, ka janau. Vetsahna, haosa khat nei jeh a, haosa ponsan, chi kan silpeh diu hin. Songphut pa, Telvum pa, Telngoh pa, Mangbung pa. Khat chi hung doh uvin lang. Mangbung hi, Songbung hi, ahe hi in. Um kha lungset tah in hung doh leu chun kipa min te. Telngoh pa hung tan, hiche ama jana ahi, hiche pon hi kan silpeh, igin nang um den kom ta. Mangbung pa a. Jamang ngon nang chu kamu jong. Tuna arrange kibol a koi koi le bol deu te. Hiche hi, khongaina tu lhon tei ta. I upa pau, i bulpi pau hungin ama jaona in, Saitupa hungin ama jaona a pon i silpeh diu ahi. Sei ding kiti le tampi sei ding amin, hijongle chomkim lama ama lungdamsa chunga, u le nao ho jouse, angailu ho jouse jong, naboncha kaheuvin, kangailutna salam kahin peuvin, sei ding alom seilou kingaidam utin, kaphat chan chu tante. U Tongmang nung na ong, U Tongmang jaosah uvin kati na gang na ve. Tua hi phat thum vei kan tol ding, jou teng le program a um sese hung kitol kit ahi. Pau Haokip, caretaker chairman, aman an lah ding, an lah jou jou le Jangkho Hao tute phat hung hi ding, jou teng le convention a kona, KBC a kona, ahung hi le, ama ba, program a um sese kan tol ding tai, tun Pu Khaipau phat kan pe nei. Kou Jamsei, lom loupi a tunia, alung, abeisa hun hi, na kasa in, jan hin, Mother Care a, Lalboi toh, veranda a kasun ngauvin, improvement um dinga kan dalha le alungin khu an jui tan, amo kasa lheh jengin, ama hi ajouva oil pun sei bangin, government service hijongle public oja pun apangin, khatna a tunia lunga nathi ni le kasei ding kati ho, ipi pi nasei got ham ata. Hoiya ta kimasei dem katin tuna kasei doh ding. Coaching eilah nauva mangmo a miho koma seison thei ding chu. Khatna a, na insah na inlhang toh boundary a boi hih in. Na inlhang pan feet 1 nan chu le feet makhai kehpin lang pin. Hitin chule ajah hung chan tin ama joh nanung hop tante. Ti hi ana seijin kei chunga alhung chan in. Eihil jou jouvin Old Bazar a hichu kana toh kha in. Ahi, nahom tho be le keiya feet makhai kilah beng kati le, ajinu naman. Ama jou jou chun janin nilhah langin ana nung chun uvin, kina louvin kaumin. Hitabang mihem chu ahin, khobolna a ama pha kium pon, kho kabol soh kei jouvin, aman apaisa a, achoh jouva, government gam a, dan themtah a police jaolou beh a khosem jou pa ahi jeh in tunin, agol achanpi, ahaosat chankhompi ho lah a, achung chonna hi tunin pachatna kapen. Chen kha uva, kho kilom tah a eina bolpeh pau. A pension kal in anga le louva, pension jou louvang, phaisung hin dalha tange, ichen khom ding ati laiyin, ka u nu nei dalhauvin, hilaiya ina vui jouvin. Hiva sea chun, vui jou jou chun, hiva song hi vetsah in. Hiche hi na u um talou jongle, u chauvin ol ol bol u tin kilom tah in tung u tata. Eina lhamon pau, tuna song jong kijou nailou, eidalhau kagel le. Atehpi behel in kasan, anina a, Lalboi. Apa in, tohgon hijat ikho le veng le compound sunga tohgon ho jouse. Na lungthim in ching jing in lang, ol tah in tol na pa tup le doi jouse. I u i nao, i khochaga toh, kei toh kitho a, i na kol hon na sei jouse toh bulhin dingin tunin along chunga ken jong athuguh seina, achapa in athuguh seina, anaopa in nao toh kilhonna, aman bol thei teu na bol dingin tunin along chunga tepna lentah kanei chan jui tante. Kipa umin, na khanin, vangset ni, mitset ni jongle, lamkai pun phat in pe jeh a kipa ume kati ahi ne. Hitabang thilsoh hi aum khalou jong ahipoi. Tuni kahung dindoh na hi adang ahipoi. Kei hi, hiche insunga dinga atupau khat kahi. Hichun kapu hi alungdamsa hijongle, alungdamsa chunga hi atute ho in jong, natuten kahin vui nauve, kahung nauve, ti hi hetna dinga sei kahung dindoh hin tin. Chule, neokhat kasei nom chu, ajouvin kapu Thanglang min ahin seina hi, kapu hi mi kidang khat ahin hi. Ahinla, tuhin ahung pension le phat sot le le tin, kapi hin ama hin eina dalha pol jo jing in. Hiche kangaito le, kapu na lheh jeng in. Kapu hi kalung ase in. Jan hi vel hapta khat che masang khat chun phai a kache in, kakimuto uvin, kapa toh kakimuto sah in, kipah tah nui chu ha ha hon in. Hiche chun bill ahin ladoh in, heu, sia ni kisil tin, kapa chu asilpeh in. Adan chu akilha di dan atan. Ginchat le hel in, jan hi kahung potdoh le kei jong kholjin kahin. Kakholjin na kona kahung potdoh le phailang kahung le, athu hi kanao Kimboi in phone in bol in, he pu hahsa tai ati le, hoilai a um am tin kadal lut pah in asei phat chun, kaven ahile kihoupi thei ahitapoi. Mu jong akimusah poi. Hiti chun kinepna khat vang chu kanei in, jan hi nilhum kei a um phat chun, ahile tunia hi damsel a nilhum kei in, adam jou lou lai jong le, toupi ing kati, umpi ing kati, hinge tia kakigel lhah a, kahi jingkah matah hi, kitho a hung dinga kakigot le, kakitho tho in, phone ahung in, aum tapoi ti thu hi ahin sei uvin ahile, kagel bang uva cha ahitapoi. Hijongle tuni in ipi jongle, atu kei personal chun, along chu phailam a kahin kitom tan ahi. Kanaote ho adang hon jong, ahin kitom nan ahinla, tucha ho sese in kangailut nau vetsahna, natute uvin, keiman jong pon lhap cha jongle kakhun nom uvin ahi ti chu, kaphondoh nom a, kahung dindoh hin tin, seikhel jong um in tin, tenu kingaidam in tin, naote ho chu, tucha ho chu hung dingdoh uvin lang, Kimboi jong chu damlou jin phai a chu kinungle ta, aloipa hung in tin, ahol, chule Mamang, Seikhomang hung doh uvin lang, hung dingdoh tin mo. Mi tam kahi pouvin, atute ho jong hiche hi kahi uvin ahi. Kakipah e, seikhel um a le Pathen min kingaidam ute. Pai jal a jana chang, tuni a kin thempu Reverend Doctor P Chongloi, Gambih Pastor pa hin, hou lamkai adang ho le haosa upa, minu mipa, chule lam chom chom a ja dinga lom nabonchauvin Kuki Baptist Convention a konin ngailutna salam kahin peuvin ahi. Kuki Baptist Convention mina hung ding kahin, chapang chu kahi in, tulai kiseimo lai ahina ban jomin, Sunday hi toh lhonin General Secretary, Mission Secretary le mi phabep hi Sugnu langa mission tour ana che doh man uvin, chule adang dang ho jong lam gamla um uvin, kei toh Finance Secretary pu jong Tuithagal langa seminar bol jing lai kahiuvin, hijongle ipa uvin eidalhah nauva nommo akisa in, hijeh chun Kuki Baptist Convention hin houbung sunga, convention sunga haosa hon eidalhah teng uleh tumpun kisepna, chujongle lhamonna thu jong chomcha cha ana kisei ahi jeh a chu kahung dindoh u ahi. Tutu hin houbung jong 300 val aumin, mihem jong 80000 val ium uvin, chule gambih jong 27 aumin, Central Church jong 27 lang um ahin, hiche jouse lah ahin, hiche lai T Champhai hi khonom tah khat ahin, hiche lai muna inpi pun kho le veng ana bol a, houbung mite hon Pathen hou theina nei hi KBC dinga jong kithangnat um tah khat ahin, aman eidalhah u hi Kuki Baptist Convention ding le nam sunga dinga vangset um tah ahi ti chu, chule kalainat nau jong kahin phongdoh uvin, adalhah insung mite, houbung mite Pathen in lungmonna eipe tauhen ti chu kaga seidoh nom uvin. Tunin worker tamtah hung pon, Gambih pastor pa jong hiding hin hijongle tuni ama kin thempu hitah jeh in KBC a Women President Pi Hatneilam ama toh kin pon khat hin khu lhon ing kating, chuchu convention phat hiding hitai. Tuin aban program ana chal kit u hitin. Tua hi pute phat kahin pe ding. Pute phat ahung kichai chai teng le Gambih ho in aphat ahin kilah pai dingin kahin temin ahi. Amasapen in conductor pa in phat ahin pe jeh in ama chunga kipa thu kahin sei teng le tunia ja dinga kilom ho jouse minister pa hin adang dang officer tamtah jongle nabonchakeuvin kajanau le kangailutnau salam kahin pe ahi. Chapang akihi in hijongle seilou, bollou, theilou, Kuki chanu chapa ahi jeh uvin, kimimo lheh henlang jongle pute kiti hin, thi ni man ni pen ni le hin, i custom dungjuiya thil aum ho hi, ina bol jiu ahi jeh hin, tunia chapang cha jongleng, nu le pa ahiloule insung mi ho, ngansi keima Gamkhopao Haokip, Tingkonphai a um a kahi in, achuti le, tuna in, ama hi ipi, iti ham ti pa, koi ham ti pa hi, ipi dinga keiho hi kahung dindoh thei ham ti pa hi, kahin seinom in, ipu gaopha tadi henlang le, Haokip chapa sagi lah a, aneopen, Tellang, insunga, Tellang chapa athum channa, Tingkonphai, Telngoh te sunga, Telngoh inpi te, Phuttong te insunga, kaninu khat in ahin, hiche chapa chu ahin ahi. Hijeh chun, Telngoh sunga jong hin, khai nga aumin, akhatna chu Phuttong ahin, Haoveng ahin, Ngulno ahin, Tellun ahin, tengle Chunghil ahin, hiche Phuttong kiti a Telngoh pute, inpi te insung chanu, ama Laigilga chapa lenpen tah chu ahin, keiho a dinga hi kaselpi sungkon u ahin ahi. Hijeh hin, kagel in ahile chapang cha kahi vang hin, keiho mimo dehduh u jongleng, ahiloule lhahsamna tin changin kilhasam henlang jongle, kani sunga hung kon hung pengdoh chapa khat in, tunia hitobang thil thupi aboldoh a, ama asatah jong officer hi a, tengle khonung chan geiya ama dinmun hin la ding jeng jong, chate ho ahina bang tah a, asemdoh a, hitobang tunia mihem in kingailu lheh henlang jongle kikham theilou, kiting theilou, Pathen thilgon, leiset kholjinna anukhah pen achai hi, ngailut aum lheh jengin, it aum lheh jengin, ahijongle mihem in kibol theilou ahitan, tuni hin, ipi hetna jongle, Lalboi te ho jong hin, keiho jong hi, iha hetlou ding u ahin, hijongle Pathen lungsetna jalin, ka u, Lelet, Koujanglet jong adam nalaiyin, khankho nunkho te ho thusim ho hi, insunga achate ho, chuteng le anaote ho toh, hitobanga chamote ho toh ahin sut khom khom uva, hitobanga chu ipi jongle insung hi kikhen theilou ahi ti chu ahin, ipi ham le tuni hin, itah u, ikham thei talou u, hiche katupa u, katu laigil u, hiche ka it pen tah u hi ache tan, mihem hin chun ivet na le, akohom lentah khat min ahinla, ama kipapi umtah hi, mihem jouse hi thi ding kihen jongle ama in, a insung jong asemdoh in, agamsung jong asemdoh in, chapa, chanu, ama dinmun hin khel thei ding jong phatecha asem, mi palhing tah ahin, achunga kalung alhai lheh jenge ti chu, chapang cha jongleng apu khat hina in kaphongdoh ahi. Hijeh chun, atute in tuni hin keiman imacha kabol thei pon, thil jouse bol thei Pa Pathen chun, natohna jouseu, nabolna jouseu, nathamna jouseu a nakithopi uvin tin, napauvin nadalhau hen lang le, lungmonna le chamna in, Pathen in namapui jingjing tauhen ti chu hitante. Masapen in tuni nikho a Pu Jamsei in hetman louva eidalhahna chunga KBC Gambih number 8 pate ho jouse thalheng le Kuki Baptist Convention Men Department thalheng in tunia eidalhah u Pu Jamsei hi jana kapeuvin ahi. Chuteng le insung mite ho ithopi nau, chuteng le ilunghempi nau, chuteng le ilainatpi nau jong Men Department min in akiphong in ahi. Vangset umtah in tukum hin, kum thah ni a pat in, Gambih sunga hin pate ho amulen ma umin, tuni hi Pu Jamsei hi agup channa hin vangset um isauvin, chuteng le kineppi um, lungmonpi um, pa itum tah in eidalhah u hijeh in lunghem um isauvin, jeh in Gambih pate ho jouse thalheng in lunghemna thu jong iphongdoh uvin ahi. Lhamonna, chamna eipeu hen lang, maban a vangphatna in eijui tauhen ti chu pate ho jouse thalheng a kaphondoh thei hin tin, Men Department Gambih number 8 in ngailutna le lainatna vetsahna in pon khat kahinkho uva le keiho phat hisan chu hiding tai, kakipah e. Aban in houbung ho le departmental ho phat hung in tin, houbung in aman teng le departmental hon jong thilpeh chu nong kipeh diuva kahin hetsah ahi. Amasa in tunia Haosapu ngailu a hung kalson sah le lhang ho, mi ho jouse, houbung miten, khosung miten, kangailut nau jong salam kahin pe kit uvin ahi. Tunia Haosapun eidalhah nau chunga hin ngailutna akinei maman hijongle, tunia mihem in it theilou thil khat ahin, tunin houbung miten jong hitobang thi le man mitsin khojin ni ito teng jongle ngailutna bol ding lom tamtah um jin, tunin jong hiche Haosapu hi houbung miten akingailu mama in, ama jong hi athi jong, tuni Haosapi jong chu ana thi ni chu akivet le Pathen ni in ana thi in, tunin Haosapun jong Pathen ni khotheng nin athi in, a timing jong akibang nalaiyin, kangaito le kilungset tah kingailu tah hinkho mang nupa hiding ham ti chu thina chunga jong tahsan khat chu akimun to tauvin, hijongle houbung miten ana kibolpeh jeh chu kongtona hihen lang, thil le lo jouse jongle Hitia chu boipi dinga kilom jouse chu kiboipi jeh in. Tunin jong kong chu kitoh thei tapon, kholanga hung kitoh ta jeh in. Hiche khel ding chun treasurer pu in bel khat hin choi in tin chu, insung mite ho la thei khat in lahpeh uvin tin. Hiche phat jou chule department ho jong abol thei chan, mission hen lang, women hen lang, pate hijongle, amahon hin bol in tin. Hiche anpeh sunga kan sei be nom chu, Haosapu hi houin sahna jong kahet khel lou le 50 lakhs lang hi insung mite toh apang uvin. Houin ngaina tah khat jong ahin, Pathen ngaina khat jong ahin. Tuni hin bol thei dang chu kinei tapon, alung hi. Ajole pastor pu in lhahna anei teng le, iboncha vang chu kati tapon. Deacon board ho hin insung mi khat le ni cha hijongle, alung hi houin aho pah a hung kile a vui ding ti hi insung miten jong ngaichat, aman jong houin ngaina tah jinga, houin hi, houin sahna alung phal ngam a pang khat ahi jeh chun, alung damsa cha hijongle, houin sung khat vei kaphah peh a, pastor pun taona manpeh a, ahin lhahdoh kit ding ti hi insung miten jong ngaichat ahin, houbung miten jong bol thei dang kinei pon. Hicheng chu imasang uva pastor pa kin teng le ahin bol ding bou chu themkhat kan ga seidoh hin tin, houbung in ibol thei chan u hiche chu hin tin, tuin department ho aban ban in kilah leu phante. Women te hin, aban in men department. Tua hi, abana WCDS ho phat kan pe na hi. Kipa umin tuni Haosapun eidalhahna chunga, jet le vei a hung kalsong nu le pa, chule nungah hol ho jouse, ken jong kangailutna le kajanau salam kahin bol in ahi. Tunin hiche T. Champhai khosunga nute ho hi Child Development kiti khat hi ana kiphutdoh in, ama noiya kikhailha kahi jeh uvin, keihon jong kangailutnau le kalungsetnau, kahomthonau vetsah da in pon khat hin uving katin chu keiho phat hung phat te, kipa ume. Dam mama jengin, hijongle Pathen program ahi jeh in, mihem in ima bol thei kinei poi. Amasapen in ama kin a hou le tong ho hihen lang, haosa ho hihen lang, nu le pa, pi le pu, angailu ahung ho jouse, village authority ho jousen jong kangailutnau vetsahna in, amaho jouse thalheng in kangailutna salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin lhan hi ama lamkaina a kisei dungjuiyin koiman plot sunga hi athi jouse kivui theilou ding ti hi khosung thu pass ahi. Hijongle haosa le khochaga kibah louna chu haosa chu haosa ahi jeng a, leiset pumpi ama ahin. Tichun haosapi ana kivui jin, akom tah a tuna hi haosapu kivui kit ahi ti hi mipi ilungdon lou diu, mipi a vang chu chepi dinga umsa ahi ti chu ana geldoh jing u hite. Chule abanin mi tamtah in haosapu khat hi a, haosapi hi a, kusa bolpoi ti thu ana ging jap jap jin. Haosapu hin khosunga hi thi ni man nia hi kusa kiti hi bol lou ding ahi, ti hi achepi khat ahi jeh in, khosung kilolna khat jong um in, hia chu kusa kiti ho hi kibol lou ahin, hiho jong hi jet le vei a, ahethem lou imu kha uva le tia kahin phondoh ahi. Kum khat natong khom kei jong hi ima boldoh tohdoh ding hijongleng, houbung sunga hin kum 20 tobang hi lamkai chom chom a, houbung ho, lamkai tohkhompi ho toh hung kitong khom in. Tukum chun aman houlimna nei in, Mangneo ho, MDC ho a kona hi koi hi pha ding ham. Nikho khat le gel khom ding, khosung mite toh kihou khom ding. Ahi ti pen pen a chu, i kithokhompi thei u kilhen ding ahi, ti hi date 20 ni nilhah a ka kihouna lhon ahi. Tunin ahi jong chu ama jaona achil thei tapon, hijongle, koi hijongle gamsunga mipi natong dinga hung kilhengdoh pen pen in khosung hi ama mina ngailutna neitah a nahin vet diu hi kahin temnau ahi kit e. Tunin alungdamsa chunga hin phat hi ago jong hi anai thim dan in aumin, thu tam sei tapong kating. Ipi hijongle ama um thei jongle tohkhompi Lalboi aumin, Lalboi toh hin natohkhomna hung kinei jing ding ahin, ama jong thase lou a, lhasam lou a, pan nasatah in lah ding hi kakinepnau ahin. Tunia haosa tamtah le hou lamkai tamtah in phatthei boh toh kilhon ahi. Khosung hi ipau um lai a sanga Lalboi khanga hi khantou machalna lam ipi lam hijongle ahung machal ding hi ikinepnau ahi jeh in, ama jong ipau eidalhahna chunga lung chunga hin tipna kanei kit uvin ahi. Hitoh kilhon chun tuni hin kihon bol thei imacha umpon, ipi hijongle amasapen in khosung veng sunga hin, tuin kan akidalha tan, khosung hi hijongle houbung lamkai ho hin, khosunga pate ho, nute ho, nungah gollhang ho, akingansei tum umlou hela, kilom tah a tunia haosapu leitol a, ama thilong opna dinga, hall hen lang, ahilou le reception lang hen lang, cha lang hen lang ipi hijongle, pan nasatah in nalah uva mipi hi akikhom khom thei a um hi, ikilungkhatnau navetsah nau hi jeh in khosung mite chunga jong kipa thu kahin sei nahi. Hichu hen lang, ngailut vetsahna in tohkhompi village authority ho hung uvin tin, alung chunga, i haosapu chunga hin, tohkhompi authority hon, ponsan hin khu hitin, hichu chu tunia village authority ho phat ana dei tai. Hung uvin lang, langa tohkhompi ho jouse, le, NGO lang hung. Le, NGO lang hung. Ngam le la. Ngai chin, ichan chu, kihou phat ngai le tai. Hello. Tua hi phat achai kon lang hung itai. Tuhin phat thum khoh tah khat amin chu kahin pe ding, chujou teng chule, chong kichai chai a le insung mite phat hung hi ding, chujou teng chule. Athi op thei dinga in puikhom thei jeh uvin Pathen amasatah in kathangvah in ahi. Chule Saitu Inpi a konin ahung kikhom ho jouse lemna salam kahin pen ahi. Pu Jamsei hi kana kivop hon a sot tan, thu tamtah sei ding aumin ahinla, asei masa hon tampi ahin seidoh tan. Ken kaga seinom chu ahile, Telvum, Tellang te insunga hin Haokip, Lhongpi a Tellang te insunga hin u changa ka um uvin, Chongphut, Telvum, Telngoh, Ngangvung, Songvung ahi. Telvum pa hi ana lungchom in, ana lungkhoh in, 1740s langa Burma langa kana chennau Tolmu khopi chu alunghan jeh in chapang phabep khat jong ana that in Telvum pa hin akho jong ana hal lha in. Hiche jeh a chu mi upa ten gaosapna ana kipe a, amaho hi pung jou lou a ana um u ahin. Ahinla phat che dungjuiyin, keima kapu akhang laiyin 1950s vel chu hinte, neocha kahi. Telvum te ahung uvin, Saitu Inpi a ngaidam ahung thum uvin ahi. Chua pat a chu gaosapna chu ana kiladoh a, Telvum sunga lekha them, incheng thei tampi hung kisepdoh ahin. Achom lam tah a chu kasei nom ahin. 1990s vel chun U Jamkhogin le tu haosapu hi ahung lhonin, Champhai kho khat sat ding kati uve tin. Hiche chun amin jong chu T Champhai ati lhonin, Tolmu Champhai ati hi. Apha jenge katin. Kei jong chu 3000 ham khat in plot kana pangin ahile, chomkhat jouvin isopiu Naga hon gal ana ha bol jeh chun, galjam tamtah umin, hiche haosapu hin, na plot chu chang tapon ati, galjam tampi umin kahoppi tai tin, nang thu thu hi nang haosa nahi kati. Ahita chu, plot neilouva kaum ahi, T Champhai a. Ipi chu hita jongle, Pathen in phatthei aboh in, ama jong mi gunchu, mi pontho, mi kukal khat ahi. Ahinla khosung hoitah in sem thei tan. Hiche hi upa ten phatthei kaboh jeh uva, tunia T Champhai hi mi hijat le in hijat hi chengkhom ahi ti chu kasei nom in ahi. Ipi chu hita jongle, ipu ipa uvin asei in, Hingchang solang kitona, dogal banga kaginam, pal pel theilou khulsin. Ikisah nu, gal banga ikisah nu, thina. Ithi teng ule, ikivuina diu khulsin. Nu oiya patna hung pen uva, hinkho in man uva, lampi hahsa tah le nomsa tah ijot nau jong um intin, ahinla achaina chu khulsin ijot soh kei diu ahi ti pa chu tuni in hiche haosapu chunga achu in. Mihem hina a chu lhasetpi thei ahin, ahinla Christian te hina dinga igel a ahile choldona nikho ahi ama dingin. Hiti jeh chun insung mite jong thom houvin ati, napa uvin nadalhah u, napu uvin nadalhah u, na u te, na upa uvin nadalhah ani uva. Keima, Saitupa, na upa u hina in, lungmon lhamon Pathen in napeh u hen lang, insunga napa uvin nadalhah u jongle, tunung tuban le Pathen in nakilhonpi u hen lang, hiche insunga damna le phattheibohna le inchen khosahna vangboh malsomna Pathen in napeh tauhen ti hi mi upa hina a kavailhahna ahiuve. Chan chu hitante. Tun, insung mite phat hintin, insunga bepa ahung masat jongle abana Lalboi hin jui pai intin, tun insung mite phat kahin pe tan ahi. Kabepa, Lalboi pa, T Champhai haosapu, ingailut tah uvin eidalhah nau chung tu chung kin a, nilhum kei apat a pan tu chana mai pui u, i Pau Pathen chu loupina kahin pen. Insung mite a dinga tuna hung kikhom pi le pu, nu le pa te, ni le gang te, tute ho, akho kho a gamla tah tah le nai a hung kipan, ja um tah haosa ho, social worker ho, tuni kalunghem neu, kalunghem neu a ding upna chung uva, nabonchauvin insung mite thakhel in, kangailut nau, kaja nau, ipi ti sei ding, kum thah chibai hi toh khomin, insung mite thakhel in kangailut nau salam kahin bol masa uvin ahi. Hichu khat ahin, kabepa toh kikai chang khat chang ni seilou kanom pon, nei ngaithem uvin lang. Achesa hapta thum sung hin alhagao vin ahet hiding ham kahepon. Nisih le miss call nga, 10, 7 hi ana um jin, kei jong thase louvin kalan. Kei jong kabol jin aman eihoupin. Hapta 3 sunga hi lunglhai tah a kanui lhon a, kakihou lhon in lunggim thu lungda thu imacha umlou hel a kihou dimset kahi lhon e. Ti hi tuchung eidalhah nau kagel le, eivailhahna hita di o, kavepa hin ti chu kahin sei hen lang. Chuche louva, Jamsei Baite le Jamsei Haokip, itia kibe thei na nam ti hi themcha in sei uva hin kati. Kei Sugnu gollhang kana hin, ama Saikul gollhang ana hin, ama kakihel poi. Churachandpur posting kahung in ama jong Churachandpur posting a kakisuto lhon in. Kajol kakiti lhon in. Jamsei khopi bol u te tia, Jamsei census kabol u le, Manipur a Jamsei 187 kamudoh uve. Khopi kahin bol uvin Molnom a aum talou. Jamsei Lhungdim kajolpa. Chairman, kei secretary, tuni dalha pau kavepa hi joint secretary hina thupi tah a Jamsei khopi kana bol uva, Jamsei Sitlhou Revival Party speaker ana hi jeh a, Molnom ten kakikhop nau in a chu hung ji uva, ihung phin ji uva, hung tah uva, Pu Jamsei, ati le, kakihei soh kei uva, sei le nom. Ahi chu chun, keini kahung kijol lhon in, kijol ti chu min kivah jol me hilou. Jol ting kipe, ipu ipan jol tahtah ana bol u hin kahung kijol lhon in ahile. Kijol seh seh chu kalungna lhon achim tapon kahung kipe lhon in. Asot thim tan, tuni hin amani ho jouse idalha tauvin, ti dom in, Pathen in, keiho insung, amabana haosa ding pa kachapa Lalboi jong Pathen in ama in puina ding nin taopi uvin lang, hichang chu kahin sei nom hen lang, tun kei bana. Anaote ho um sao sao nau la apenpi. Pasal khat um nalai in, jongle aman chomcha in sei in tin, chule Lalboi hung kipan in tin, short speech ngen a kahin sei u ahitai. Tun jongle hung kipan hen lang, aban le Lalboi in hin jom hen lang. Ahung kikhom, sah le lhanga, hing le koma, nu le pa te ho, ja dinga lom tahtah, ngailutna nei tah a, ka ngailut tah, hung kha, lungdamsa nahung pi jiu vin, ateh akhang, u le nao, nabonchauvin, nachung uva kakipah e. Keihon, nangho dingin imacha lethuh jouna kanei pouve jongle, kakipah nau vetsahna in, nabonchau chunga salam kahin bol e. Seiding tampi jong aum nan jongle phat kinoh in. Program a chun musoh kei nauvin atin. Pasal thum, numei thum kahiuvin. Chulah a chun ama chunga, tua ka u, ama chunga alen pen nu toh kei chunga pa hi eidalhah uva. Numei ni le pasal li hi tuchan a chu, jan hi chan a chu kadadam u ham. Kiti hin tun aman eidalhah jeh uvin, Pathen in alaitanna nikho hung lhin tah jeh in, a u anao ngaichang sah le lhang a hung kikhom, houbung mi an nang, khosung mi jongle ikham theilou, khongai u iti theilou phat chu hung lhung tai hi chu. Nabonchau chunga kakipah e ti kaval in seiding kanei pon. Pute lang hen nang, tute lang hen nang. Chule khosung veng sunga houbung lang, lamkai lang ho, minister a ipanpi u, alen aneo, nungah gollhang, youth lang, houbung lang, khosung langa, VA langa, phai langa gache ho, in langa kimangcha ho, aboncha in sung cheh uva Kakipah e ti chu kahin seidoh nom ahi. Iphat chan chu tante. Houlimna tamtah na ngai tauvin. Bei jongle nei nga ham ham diu ajeh chu mihem hinkhoa kapa dinga chu a final journey ahin. Tuni hi a last day ahitan. Chujeh a chu insung mite ho hen lang ipi lang na thu ahin sei phat tengle, khat tunia seilou le aseina ding phat um kit lou, rewind button umlou ahijeh a chu ahin sei u hin, chujeh a chu nei hetthempi uva, nei nga ham ham pi diu ti chu kahin ti um ahi. Tunia hung jouse kipa thu ahin sei soh kei in, abonchauva kakipah in, kapa na ngailu uvin, keiho nei ngailu uvin. Keiho nei ngailut bang uvin, Pathen jong nabonchauvin na ngailu hen, naphatthei naboh hen ti chu kahin sei masat ahin. Houlim ding hi, hoilai a pat a hoilai chai ding ham ti kahet pon, ajeh chu sanga masang August tarik 1 na chu lai mama kana din a, kanu abei chunga chu kana houlim ahi. Tua hi ani bei chan na kahung din a um e. Sei ding jong, seilou ding jong, lungthim hi confuse jeng e. Ipi ipi chu hile, Pathen in program agot ho chu destiny a ihinkhoa um pen chu en pel theilou hin. Pathen a ihi soh kei uvin, thi ding inga soh kei uvin. Mo abou, ama che masa, ache nunung in thu hin. Iboncha kei uva chu nikhat le thi teitei ding ihiuvin. Chujeh a chu kasei nom chu hile, adang jouse chu lamkaina, thilbol ho jouse, haosatna jouse asei tan, tua hi kasei nom na khat chu a last a kasei ding hijeh a chu personal experience. Ka chapa chang khat kahina hi soh kei uvin. Chujeh a chu kapa thu kei. Kapa toh keini relation hi kasei nom e. Chapa chang khat kahi jeh in kapa hi jona sena kua kukal le hi. Akukal na chunga chu alungthim alen alen. Akhat langa sei dinga chu akukal dan chu chapa chang khat kana hi a chu kana gei, khat langa sei dinga chu kana genthei thou e ama nunga. Ajeh chu ka subject lah a ding jong aman asei soh kei. Ipi college kakai ding jong aman asei soh kei. Ipi service kalah kisan jong aman asei soh kei. Ka form jong chu aman a fill up e. Delhi a college kai a kache a chu, kei hi UPSC hi civil service hi kana jih nom lou hi le chu. Ajeh chu kei gel dan a chu talent neilou hon government na toh, talent nei ho chun adang dang kibol e ti chu kana sei ji hi. Chu UPSC jong exam kana jih lou hi. Ahivang ama hin UPSC jih dinga chu itep tep jing. Ina jol jol jing ji. Kapa toh kanu hin chapa chang khat kahi na emotional blackmail tampi tah eida bol. Akhat langa sei dinga chu, achapa chang akihi, chang khat akihi jeh a chu amanin jong advantage alah hon. A ei jong chu, eilunghan vanga chu, a ei tilou chu, kanaopa bolsah in, ka upa bolsah in kiti theilou hijeh a chu, ei jong kipel deh theilou. Kakinah jiu, kakinel jiu, kakinoh jiu. A last na le, achai chai na le, inu le ipa a thu kimang teitei tho. Chujeh a chu, hitia chu, na kana tohna hesoh kei uvin, journalist kana hi hin, UPSC kana jih nom lou, kana bol lou hin, ahivang chu namphu a chu ahin bol a, tua kaumna jong hi aman ana sei ji, chapa chang khat nahin mi tabanga double nanei lou hin, nikhat le nanu le keini kadammo phat kathi hon phat teng le, jen lou a naum ding chu, nakioi ding nam ati le, sei ding kihe ji talou. Asei ma bang bang in, tila chu, mo a emotional blackmail abol jeh a chu thil jouse chu ana bol ham kati le tua hi khat khat na asei jouse hung dih soh kei. Kakipana chu hile, aman namphu a kanu le kapan namphu a eina bol a lai a eina umsah jeh a, kanu le kapa deivang tah tileng kahithei chan a kana jen ahin, chujeh a chu keima anga kajen a, kei khut a Eidalhah hon jong chu kakipana hi tho, ajeh chu kamit a kamu ahin, chujeh a chu. Amanin jong kabol khel, katoh khel um le, kasei khel um le, eingaidam hon intin. Ahivang a chu, ken jong, chapa chang khat hina chu, kahithei chan a, kana sacrifice to hoi. Ajeh chu kabol nom jong kana bol kha lou, subject kalah nom jong kana lah kha lou. Ahivang a chu ina hambol jeh uva jong chu hichan kagei ahi ti chu amani chunga jong kipa thu kasei in ahi. Amanin hiti chun ina bol hon hin lang kei chu kadei tabang ana che leng, kana che khel mai thei. Ache ho jeh a jong chu Pathen in hiche position a chu ina koi a, hiche jeh a chu amani seisei a chu kana nop ahin. Chua chu thil jouse hi ama hin ina hil ji khat jong ana um in, principle khat hi. Laiya Champhai a kijih jong nahet diu hin. Ni ana sei ji in, power inei le. Pathen in thil iti chu hahsa genthei ho kithopi na dinga ipi ti. Ana sei ji in. Aban teng le khat chui le, lhasang in pi o cha jong joi ti. Hallelujah. Amen. Chi philosophy ni, ani hi, ni hil jiu e. Hijeh chun, aman jong nahet soh kei uvin. Ahithei chan a, Pathen in thilpha, privilege eipeh le, position khat eipeh le Pathen in. Ei sanga hahsa genthei ho kithopi na dinga hiche position a chu nakoi ahi. Chujeh chun mi kithopi na lhaset lou ding ati. Amen. Akhuti lou le, Pathen in mi lungset thei inte ti ho bou hu position a koi ahi. Alunglen lou chu position a koi lou ahi ti chu nge ti. Ahelou hon abol lou chu le thu chu mai na hivang a chu Pathen in mi selected ho chu abol ahi ti asei. Amen. Hallelujah. Champhai jong ana lungset in hesoh kei uvin. Phung le chang jong ana lungset in. Ama te ho lamkai ho jong pastor ho jong ana lungset in. Pastor jong hi kaneo a pat na coat ana silpeh, a coat ama chohpeh, ahilou le coat apeh ti hi simsen lou kahet e. Achoh jeh chu, aman thilpha abol jeh chu, keiho phathei kachan u ahi. Hijeh chun, mihem kitina chu aphacham kim kium poi, kapa jong aphacham kim poi. Ahivang a chu, ahithei chan a chu, aman jong asei. 80% ihinkhoa chu thilpha bol ding. 20%, 10% kiti chu mihem hina chu society a umna chu compromise adjustment bol ngai thou ahi, ahivang a chu mark exam a jong full mark kimu hih jongle distinction beh hi chu aphat nai chu, chu tabang a chu nabol jing ding ahi ti chu eina sei ji. Aban le, jua chu ama vangphatna hi, ana tup jouse hi, thengtah a sei dinga, 100% ti 99 vang achai soh kei, alhung tup e. Hijeh a Pathen kathangvah in, aban teng le jua asei masa un ti ma chu ama hi, louchal ahin, louchal jeh a thil atup le abol ahi jeng chu. Gunchu tah a, agunchu na hi ken kaphah lou. Chujeh a chu, houin sa jong nahet soh kei, houin sa jong napon tho, KBC Central Church, New Lamlen a hin, laiya Hill Town a jong, aban teng le Champhai a jong. Champhai a houin hi ama dinga a dream job ti ding ham ahilou le, a final khat a bol ahin. Tua adang ho abol bol ho chu hile, katot ji in. Nang jong goal post nasem le, na goal post nachon chon ji a, khat nasei phat teng le, chi jou phat teng le kithi jong le khoh tapoi nati ji. Aban ban a hitia chun bol bol ahi. Ahivang khantouna chi chu kiti ahi na. Mihem hi i satisfy ihi behseh le, kikhangtou lou, development umlou chu. Mihem hi ihung lou chal a, aban chu kabol be te, ihung kiluset themna thil na kitong doh chu. Agunchu tah, alou chal tah a chou in thil abol doh. Mo hin mai mai, mo nop mai mai ho hin imacha bol doh lou. Chujong hi ina ha sei ji. Mi lungchang khoh chou in thil kibol doh ahi ti ana sei ji. Khat la ngai gel le vang chu adihmo lou hile na. Chujeh a chu hin, pa hina hi complete ahi. Jon jong sei ta mo a bou kanu toh. Eiho, ahan ho sei dan a akijui ati tabang a aum ti chu nommo kasa le in akhat langa kasei kit le chun. Amani hi nahon jong story nahet in abang hon themkhat jong critical jong ana hi mai, criticize jong bol mai thei in, kanu le kapa kikah hi nahet chu kei hi. Ken vang amani hi greatest love story a kahe. Amo a, amanin express kibol thei hon lou e. Jua kisei chu athi ni hon jong kibang. Abang cha timing jong jingkah langa ham ti din. Athi hon a jong isuhboi lou hi lou chu. Timing ke kituh chet dan chu. Aban ting le, jua an sei in, kosana thu jong chu. Thi ni a, ama jong, kei jong ka believe khat chu, pu pa chuan hi jong le, adih lou le bol lou di chu. Yo, tradition hi ati mana chu, hitia kichi a, pu pa khan chan tradition hi apha poi ti, hi a, apha lou ana um kha jong le chu themkhat khel di chu. Ahilou le, Pathen hou jong, pu pa chuan kiti le, Christian khat cha um lou di chu. Apha jo chu, tradition a man di, chuti bang jeh a kosana kiti hi, keini kana kitona khat chu, thil dang dang a kakinel ji hon tho in, chia kitona khat chu, mi kithi ni a, bu kine mong mong chu, i peng ga lai gel jong le dih thei lou hi chu, ne na. Chijeh a chu, pu pa chuan hi jong le, bol po te tia keini kana kibol ho hin. Kanu chung suna jong chu abol hi uvin. Kapi thi a jong chu abol lou hin. Apuna, agel khel ana um in tin. Ahivang keiho gel chu icham cham ba. Tradition pa chu kagel behseh hi uva. Thi ni a bu kine khom chu pha poi ti chu, jua jong village authority ten an sei a, khosung kisan a kisepi hin. Nu le pa jong chu chamkim ahi hi a complete hilou hi chu. Achi jeh a chu nu le pa na sei jong chu adih poi ti le jui lou di. Ajeh chu atamjo chu nu le pa jong chu mihem ahin Pathen ahi poi ti jong chu ana sei ji hi a. Chua chu tunia kapa hi houbung angailut, khosung angailut, namsung angailut hi ihe soh kei tauvin. Kei a dinga, hiche hi ama chungchon a kathusei achai in jong hitan tin. Ipi pi hitale, tunia ama alung chunga kasei nom hi. Kapa nana hi hi kakipah e, ti chu katunia kasei. Akit le, pa di kilhen kit jongle, nang kakilhen thotho ding. Chua chu, kapa hin, tunia, achena hi, damsel in chen tin, bolkhel, seikhel, tohkhel, kana nei a, ahijongle, eingaidam in tin, ti chun chai tang kakipah e. Hello, kipa umin, amasapen a Pathen chulai a hung kikhom cheng ho damna eipeuvin, tuni eina dalhau kimkhat dinga pa hintin, kimkhat dinga pu, kimkhat dinga ani agang ahilouleh kimkhat dinga atu hintin. Kei dinga hi tunia abeipa hi iheu jong um intin, helou ho dingin kapalen ahin. Tuni hi seilou ding kati le kanom thei mong mong pon, ajeh chu tumasang chakhat a chu kakihouna hon kapa chonna hin thil neo neo ana um in, kapuna mama jengin. Kei jong hi tu le tu a hi chulai khoa um kahi deh poi, Singngat ihet diu ahin, Singngat langa um kahi in. Hiche langa chu tu jingkah chu houin kakikhen khen uva chu thu kajah phat na chu an jong asuhsah bei hela neman lou, ahilouleh donlou a chu hung dal, kan dal jal ahi. Tumasanga kanulen bei chunga jong chu phat kana vat le phat akipichin jeh a chu, kadei bang tah in phat kana mu thei tapon, hijongle tu chung vang hi tia chu conductor pa koma chu phat chomcha khat kan kithum ahin. Adang kasei nom tamtah um intin, hijongle chu chun sei tan tin, keiman kapa hina a ichan geiya kana ngailutna ahilouleh aman ichan geiya eina khohsahna ho ti chu neokhat in sei inge katin. Ama hi seima bang uva chu jou a sei son jong sei tauvin. Ken kana geldoh jing khat le kana suhmil theilou khat chu New Lambulane a kana um lai chun, kaneo lai hi, kei hi, keiho ucha dinga jong aneo jo, kapate hi pasal ni ahin, pasal ni a, pasal ni aneo jo pa, anaopa cha kahi in kei hi. Anaopa cha lah jong aneo jo kahi in. Ahile, ka palen hin, chulai chu ahile, ka u Lalboi hi ahile, Delhi langa ana um ahitan. Ka palen hin, atui ahin hon in, nikhat hi. Atui hon chu, ka u cha ding uva hi, kitoh chatna hi, achang hi. Ahin pe a, kei khut na hi ahin pe a, na koi ding. Hiche na u cha uva, chang khat khat na kitoh chatna, na neh khom ding ahi ti chu, vailhahna in anei hi. Ahin kei hi, chapang akihi jeh jong chu hin tin, khal jong ana kikhal jap in. Khat ka neh le hin atui chu ka du mama jeng in. Ahile, ka gel le an jou a ka palen in, na neh lou ding ti chu ka lungthim a ging ahivang, kana bol kha kit, ka che a lhen kam chu ka hon ta, atui chu abon a ka neh jou le nilhah ahi. Office ahung kilhun a, ahung kikhen ahi. In kou khom uva. Ama chun, ka bol lou ding chu, ana ginchat jeh a chu, in kou khom. Thudoh in nei phat uvin, kei jong sei ding ka het tahih in, ka u te ho, ka nao te ho chun, ka chang pouve ti phat na kei chu, ating pum ahin kilah doh, in avei hin, chu chu ka sumil lou khat. Ajeh chu encourage na bol na ho hi, ka pa hina hi, ka kithang-atpi mama jeng in. Chutah le tunai cha chun, ka nu len eina dalhah chung uva jong chun, ka kile in, ka kile na, a kile ni jan a hin, mang kana nei in, ka mang a chun, ka palen hi ka mat in. Hiche ni jan a chu ama aumna in chu, in bilha hi ava chut chut, ava chut chut in tui chu. Lhong jong, tol lai jong chu kot deh doh jeng in. Kei chu ka um, ka mu, ahivang a ama hi imu lou ahi in. Alunghem dan, chair a tou a, alunghem dan le ve ti chu, achaina ka phondoh in tin seikhel seivang le kingaidam te. Tua hi abana che kit u hitin, phat ahung geisang kit u tan. Jongle ana kingaithem u hitin. Tua hi in muna lhadohna le lhanmol a avuina chan gei hi tunia kin thempu pan in lahpeh diu ahin. Anjou a houbung head deacon pan asei banga chu trolley chu arrange ana bol un lang. Houin a hi taona ka kiman a hile, ahung kinung hung a hile, lai mun a hi vui ding ahi ti chu, anjou teng le, Reverend Pun jong sei nan tin tun, Reverend Pu phat kahin pen ahi. Tuni ngailut um tah, tu Tijamsei in eidalhah nau hin, houbung mi ahin, loi le gol ahin, chukit le convention sunga ahe jousen ngailutna WhatsApp dunga jong ahin phongdoh in, ngailut soh kei uvin, hijongle phai lama jong kin um jeh in, hilama hi hung geisang ahin, igeisang beu le, tua u le nao jong kile ding tampi um jeh a chu, achomcha hi keima in kahin lah ding ahin, um diu dan hi, keiman chomcha houlimna kahin nei u teng le, hin lainat toh kachai a, tisuh gal kakai teng ti chu, tomun sao tin, chuphat sunga chu insung mite lim kila nom jongle kila jeng uvin tin na. Akilah lou jongle, hiche coffin hi ikil ve diu hin tin. Chuteng le, eiho KBC General Secretary pa in, lai kona vailhahna taona aman ding, chuteng le, church langa che ding u, hijongle, church hi, keima Gambih pastor jongleng, head deacon mopoh noi a um ahi chun, head deacon pan, church a hi taona man le, hilanga hi keiman vuilimna kanei ding ahin, chuchu, ikimanchah ding dan u kahin phondoh hin tin. Ningkum in Nu Nengcha lai mun a keima maman kahin vui jin. Tunin, ama tah keiman jong lai mun a vui thei kit ding ka um in, hijongle, thina chung hen lang lunghem chung jongle, tabang a keiman jong kin tong thei ding a ka um jeh in, Pathen ka thangvah in ahi. Keiho hi connection tampi kanei kha uvin. Pu Tijamsei le loinu hi kapan ana gop ahi. Ka ginchat dol in Tuilut sah jong hi, Nu Nengcha van kati pon, ama hi kapa Tuilut sah hi dingin ka tahsan in. Ajeh chu, masang lai chu, pastor evangelist khat seh bou ana um ji ahi tia chu, alhang pumpi ana bol ji ahin. Chukit le, keima tah te jong phat sotpi ka kivom in, driving license hen lang, chu jouse hi ama office a tou lai kana bol ngen ahi. Hiti chun kana che jin, kana kihoulim ji lhon in, in a jong ka kholai leng jin, Achaina pen a kakimuto nau hi tarik 12 nikho a Seiboi teni golvah hi hung ahin, aman jong houlimna neijin. Seiboi te kin mounu thalut chan gei chun kache un kahung kile lang hin laiya hotel, church kom hotel ana touvin. Hichea chun sumil mo khat chu, hiche chu achaina kimuto nau, kihoulim nau ahin. Tohna tabang kakihouvin, aji hol ding thu jong kaseiuvin. Kei jong le, akei jong chun nahol le, agom dinga chu kakigot jing ahi tia chu kakidai uva. Pu Manglun houbung secretary pa hi kinganse hin, ichan pha chan pi ho chan gei hi, tia hi, Pu Manglun hi ama hi anganse ham totna kisem chu akihe tapon. Hiti chun kakidai jouvin. Changnoi ahin bolpeh uvin ti chan ne in. Chujou jou kache chu kei jong office kikah a khu gari kakoi chu kahung kile tol le ka gari hi anung la katahset ahin. Khom u le nao in jong tabanga houlimna khankho thudol hen lang, lhagao lam hen lang, tahsa lam hen jong le isei te ho jouse hi, Lalboi le insung mite a dingin lungmon lhamon hitahen ti chu kasei doh nom in tin, Bible chang kasim doh inge kating. Gospel John bung 11, chang 25, 26 kasim doh inge kati. Jesun amanu jah a, Keima hi thokitna le hinna chu kahin, kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan a chu iti hijongle thilou ding ahi, hichu natahsan em? ati. Pathen a thu simdoh teho, thadan Pathen in peh tauhen. Christian te ikinepnau, itahsan u, athupi pen chu thokitna ahi. Tin tuni hin First Thessalonica lang ivet tengle, kinepna bei midang ho banga ilungkham lou diu ahilou in. Hichun tunin ipau ipu, i-u, u ti jam sei hin, leiset kholjin achai a, thokitna ngah dinga, tan lama ikoidoh diu ahi ti hi athupi pen ahi. Hichun phat khat tengle, ama hi thina kona thoudoh kit ding, tonsot hinna thoudoh ding ahi. Hichu kinepnau ahi. Pu Paul in thokitna umlou hile itahsan jong mohseh ahi. Khoto um pen hidiu ahi ti. Hijeh chun tunin dalha insung mite ho jouse jong hiche thokitna ngah, phat khat tengle ngaicheng toh, nu le pa toh, ahilou sopi le nao ngaicheng ache masa toh ikimuto kit uva, tonsot tonsotna Pathen toh ichenkhom uva, nat kit lou, thi kit lou nungna chu um diu ahi ti hi kidem puma ngah jing dingin Pakai minin katemin, Pathen in insung mite ho jouse phattheiboh hen lang. Tun hinlai natoh kachai a, tuiso gal kakai teng ti chu, lalamkai hon pan hen lang. Tumuna isah diu ahin, tuhin insung mite lim kila thei thei in hung kila uvin lang. Hiche lasah sung hin, kila chai chai ule, coffin kil, thing kila, hung kigo uvin lang, cheng sung kigo uvin lang, jou tengle, hilai mun a ipodoh ding tengle, taona, vailhahna, Reverend Doctor Thongsei, General Secretary KBC in ahin nei ding ahin, vailhahna thucheng sentence khat jong sei intin, taona man ding, hiche sunga chu mipi din ding u, ajui thei ten jui ding u, kijot ding u, keima lamkaina, hiche church muna ipolut ding u, ipolut jou tengle, Head Deacon pan taona man ding, hung kile toh kit ding u, hiche khojin masanga, hiche chau jouse chai diu ahin, hijeh chun, insung mite ho jong lim kile ding nam u leng kino uvin lang, hilai pa hi bench la doh uvin lang na, bench la doh uvin lang, lai na din diu ahin na, hiche chu bol utin, tun la hin pan tauvo. Chonset lungdon gim pumang ding. Inei jui golpha Jesu. Ijakai ipohlut thei diu. Golpha adang. Eithohkhompi a ginchat thei. Ihatmo nau Jesun ahe. Taovin ahin lhutsuh un. Pakai Pathen, hinkho jouse nangman neisem uva, nangman hun neipeh jeh uva, kahin thei uva, kahai thei uva, hinlai a toh ding tham dinga nei ngansi te ho katoh uva, kahinkho hin ni teng le nangman kahun neiladoh pi teng ule, hitia chu leiset a kona nangma koma choldo dinga kahung jiu ahin. Tuni nikho hin Pakai kasahlut tau, kangailut tau, kaja tau Pa Pu Jamsei Haokip ama jong Pakai nangma toh nakitepna nikho alhin tah toh kilhonin nangma koma ahung tan. Hijeh chun Pakai tuni nikho hin ama uma hung ha jouse gamla le naiya akihetpi, atohkhompi, ahoubung chankhompi, asopi, asanggam, amahon Pakai tuni nikho hin kivoppi jing dingin nakhut thenga kahin lhan u ahi. Tichun nalhacha pun Pakai hitabanga vuilim nakin, hiche masanga jong houin a lhadohna jong um ding ahi. Hiche teng le achaina pen vuilim nakin te ho jong nalhacha pu nangman namanchah a hitabanga chu hiche insung mite alung kapudoh teng le alung bei a hung kile ding ahitauvin, hijongle Pakai nangma lhagaovin lungmonna lhamonna napeh jing ding nakhut thenga kahin lhan u ahi. Loupina vahchoi thangvahna hung chang in lang Pakai, ijakai a nangma mintheng kija jing hen tia nakhut thenga kahin lhan a, namin loupi thangvah puma ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Ache thei thei cheu ten houin langa. I haosapu hi, houin a lungdamsa chomcha hijongle lhahdoh ding ti chu, haosa jouse jong kibol ahipon, koi jouse jong kibol ding ahipon, chepina jong ahipon. Tunia ama hi houin sah ngailu, houin a anei le ngai jouse seng khat ahi jeh in, khosung miten jong gelkhohna kinei in, ama hi alungtup pipen chu hiche houin hi kasahdoh jou jou le thi jong lang khoh tapoi ti khat ana hi. Hijeh chun aman jong anei ajo kham chan, jua kana sei bangin 50 lakhs tabang a family in ana tohdoh uvin. Hiche ho jeh chun tuni hin ama hi houin a lungdamsa hijongle, gajot pasa a vui ding ti chu insung mite, deacon board hon jong kideisahpina kibol ahi ti chu thumakai kahin sei masat ahin. Tunin Pu T Jam. Houbung miten, khosung miten, ka ngailut nau sangpen, na lungdamsa hi, houin sunga thadohna kahin nei u ahi. Pathen henga taona nei u hite. Valopi pen, ka pau khong jing Pathen, ngailutna dim Pakai tuni jong ka hinkho uva, tunin hiche khotol haosapu in angailut chang houbung mi, insung mi, khosung mi eidalha tauve. Hijongle Pakai ama ahin lai damsung phat nana peh a, thilpha bolna hinkho mana, hiche na houin theng jong hi lungna chimset a sa a pan jin namin kathangvah uvin ahi. Nangman kipa man pe dinga nakoina mun chu ahin jon tan, phatthei boh pen tia katao kit ahi. Pakai tuni jana hiche lungdamsa hi Pastor pan lhan nan vui ding tah jeh in tuni hin hiche houin a konin keihon jong nangma mina tunia pat in tahsa kiloikhom tahiu jongle, tahsan chate nahung pui a, Lhagao Thenga van khopi thenga kimu kit kahseuvin, houbung mite jong phatthei neiboh uvin lang, ama jong phatthei boh tan tia, ka Pakai u Jesu Christa houinpu mina katao u ahi. Pu, tunin nangma hi nangailut houbung mithengte nakiloikhompi ho jouse hin, tunia pat a tahsa kiloikhom talou dingin, van khopi muna ana ngah ta dingin, Pakai minin lhahna kahin nei tan ahi. Khut beng ute. Hung pudoh kit tauvo. Tao. Kilang ka khe jo ha chu kam, ning lang khe pa chu. William na kin pan tau tin. Thuphon bung 24 chang 13 na. Chuin vana konin aw hung gingin, sunin, tua kala Pakai a thi ho chengse chu anunnom a ahiuve, ati. Amaho chu atoh cheng un anung u ajui ahijeh chun, tin Lhagao vin asei e ti kajan ahi. First Corinth bung 15, ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Monmang thei in monmang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphet kah louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athiho chu monmang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang thei lou chu akivon a, thithei in thithei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avalhum tai tia kisei chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi. Thina thaneina chu danthu peh ahi. Ahinla, i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhleng ho hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai natong jingun, natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi, ti ahiuve. Pathen thu simdoh teho phatthei boh peh hen lang, deidei insung mite adingin lungmonna pe tahen. Ilah uva thina in vaihomna lai jeh in, isopiu, ipa, ipu deitah u, Pu T. Jamsei Haokip in eidalhah nauva hin, tuni nikho hin ama kinchaina teho hilai lhanmol a hi, lhanmun a hi vuilemna nei diu ahitan. Thi kit louna, thilsoh kit louna, natna umlouna muna chu che ding ahitan. Kholjin ache koima hung kile louna gama che ding ahin, eiho jong iche diu ahi ti Pathen thu a imu uvin. Pakai lhacha, Reverend Doctor Paotinthang Chongloi, Pastor Gambih number 8 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin, Pu T. Jamsei hi vuilemna kanei tan ahi. Lei chibai bol in, lei lhang neocha cha, sadu den na, lang, lang ha se lang. Lang doi hi, lang doi, lang ha doi. Tai, in ko ta wo chen na. Tun cross tung mi lang na. Taona man le. Taona man le, eiho mipi in lama che pa pai le ta na. Adan na kitung ni cross song ka sim lo ni utin. Ei, T. Jamsei Haokip, 75 years. 1947 a pat na, 23/1/2022. Pathen koma taona nei ute. Lungsetna dim, hingjing ka Pau deitah ka Pathen u. Kahung kondoh nau, kahung kile kit ding u Pathen, nangman hijeh in namin kathangvah in ahi. Amen. Ka Pakai Jesu Christa vanga thokitna aum a, kinepna neiya Pakai nachate ho nangman hinkho neipeh uva, phat khat teng le thi jong leng hing ding kahiuve ti nathu a kamu jeh uvin namin kathangvah jauvin ahi. Tucha hin boncha nangman lungmonna pe ding kataovin ahi. Pakai, tuni kin jouse kan chai tah lhon a, hilai mun, lhanmun a hi kan koi diu ahitan. Kakile teng le Pakai insung mite dinga, in hi ahong banga, lunghelna puldouna jong kilang intin, hitichun lunghel bana dingu leiset a imacha kalunghel ban ding aumpoi. Nangman vannoi napeh theilou, hiche lungmon lhamon chu nangman napeh a, tabanga chu Pakai, phat khat teng le nangma angsunga kimuto ding kahiuve ti hi kinem tah a ngah jinga, gunchu tah a Pakai natong jing ding jong Pakai nangma insung mite jouse phatthei boh jitan tia, thisan theng tang lhadoh chungnung pen ka Pakai sumna katao ahi. Amen. Ibonchauvin kholanga cheu tin, an chai chai taona man le. Nunga chu chamu man le.